Auf jeden Fall, es ist da bi Frecke. Da ist normalerweise ein bissel mehr los. Und da hätt ich bestimmt noch Missionen gehabt. Einige zum Erledigen. Aber die sind mir alle unfreiwillig umgangen. Das heißt, es ist Plündern angesagt. Aber richtig. Wir nehmen alles mit, was wir kriegen. Und dann hoff ich doch, ich krieg die Kohle zusammen für eine neue Rüstung. Es sollte normal funktionieren, gell? Also, Diego, nimm alles mit, was du findest. Heut ist freie Bedienung angesagt. Nein, will die Flasche. Da ist Pfand drauf. Heiltrank. Drei Stück, ja gut. Schnaps. Bringen wir zwei. Moment, Brot und Bananen. Ja, pass auf. Da war ich noch nicht. Das wird jetzt wahrscheinlich ein bissel dauern, gell? Müssen wir ein bissel Geduld haben. Aber das gehört dazu. Von Money werde ich nie reich. Beliar. Beliar. Ja, kann ich den da? Will ich wissen. Lebenskraft. Gewähre mir Lebenskraft. 5 Lebenspunkte. Pass auf, machen wir mal. Gewähre mir magische Kraft. Magische Kraft. Da brauch ich sowas. Gewähre mir. Ach so, mehr Mana. Ja gut. Das mein ich schon nicht, oder? Den Dank der Sauerei haben wir das ja fertig gebracht. So, mein ich, hätten wir uns ewig lang runtergerakert. Wein an jeder Ecken. Eigentlich such ich Gold, gell? Und zwar so viel wie möglich. Da liegt's umeinander. Na gut. Aber Münzen ist a Münzen. Da geht's wieder auf. Was gibt's denn da rum? Ja, warte mal. Wir räumen erst mal unten ab. So komm ich durcheinander. Nicht, dass ich irgendwelche Schätze übersehe. Da haben wir nix. Scheiße. Und Pfeile, gell? Kann der vertragen. Ich hab einiges verballert. Wein, her damit. Den Wein braucht keiner mehr. Aber ich. Wobei, jeden Krempel brauch ich auch nicht, oder? Hauptsache Gold. Moment. Ich sag's ja, Gold brauch ich. Jeden Cent. Ja, sag emal, haben die kane Truhen? Silberpokal, her damit. Den kann ich verhökern. 15 Münzen. Ja gut. Besser gar kane. Jetzt sin ma richtig dra. Pass auf, der Schatzkeller. Goldpokal. Das is schon mal e guter Anfang. Ja, pass auf. Den ganzen Obstsalat brauch ich net. Licht, ja gut, das brauch ich net. Her damit. Ein Schnitzblock. Braucht aa keiner. Aber diesen Krempel kann ich verkaufen, gell? Und das gibt aa wieder Kohle. Und eigentlich kann dieser Diego zurücklaufen, oder? Normal. Amulett des Paladins. Blitz beschwören. Das hört sich gut an. Ein Krummschwert. Klingenschaden 85. Jetzt mal wird's interessant. Ein Krummschwert. Ja, pass mal auf. Im Moment hab ich das da. Ach so. Klingenschaden 100. Gut. Überzeugt. Es hätt ja sei können. Die heilige Kelle, die kann er behalten. Schmuck, her damit. Die Pfanne brauch ich net. Nur Gold und Diamanten. Ja, so, wir haben die Goldkammer auch. Da haben wir Gold. Eine Birne. Da geht's wieder auf. Und da haben wir nix mehr. Ein richtiges Labyrinth da unten. Da sind wir richtig. Gold. Her damit. Und Wein. Der bringt zumindest aa Geld ein. Ein Bürsten, jawohl. Und jetzt bin ich, oh Gott, wo bin ich jetzt? Jetzt bin ich. Ich hab keine Ahnung, gell? Weil in Ishtar war ich noch nie. Ach, da bin ich. Ja, sag mal, ist das eine Arena? Na gut, das war ma ja nicht. Der Meister von Ishtar bin ich so aa. Gold, jawohl. Wein. Was ist denn dieser Wein wert? 62. Und davon hab ich. Nein, Moment, Heiltrank. Alter Wein. 12 ist er wert. Ja gut, da kommt schon was rein. Ich mein, das Zeug verkauf ich in Massen, gell? Eine Truh, jawohl. A Ring. Soll ma recht sei. Solang der ganze Krempel was wert is, nimmi alles, gell? Wollt ihr wohl damit aufhören? Die Schnauze. Erfahrung her. Moment. Eine Schatulle. Tun die da hinten, ha? Jetzt gehn ma mal a Stockwerk uffwi. Gold, jawohl. Da is nix. Zur Not kann ich diese Spruchrollen aa verkaufen, gell? Die bringen aa Geld ei. Jetzt müssen die eigentlich a Stockwerk uffwi. Ah, da drüben. Aber ma muss zugeben, so groß is Ishtar gar nicht, oder? Da mein ich, war Mora Sul größer. Äpfel und Birnen, oh Gott. Ganze Kisten voll. Was is das? Ach so, eine Bank. Ja, die klau ich nicht. Wer kommt da, ha? Wer schleicht da rum? Ach so, der Diego. Hätt ich schon gemeint, ein Überlebender. Ja, Brot. Braucht doch Gold. Ich brauch Gold und nur Gold. Goldpokal, jawohl. Genau das möcht ich sehen. Am besten in Massen. Eine Truhe. Eine Fackel. Ja, die kann ich schenken. Oh, ma sieht das. Gold. Was hab ich da hinten? War ich da schon? Da hinten nochmal. Da mein ich, war ich schon erinnert, oder? Da waren wir schon. Aber da hinten nochmal. War ich da auch schon. Schon, oder? Jawohl, da war ich schon. Ich kenn mich schon nimmer aus. Jetzt muss ich grad noch auf die andere Seite. Und dann da irgendwo auf, in das Hauptgebäude. Da is bestimmt einmal dieser Zuben drin gesessen. Seht das? Ach so, da war ich schon. Ja gut. Hat's erledigt. Gehn ma da rein. Aber schön haben sie's da, gell? Da kann ma leben. Silberpokal. Respekt. Jetzt könnt ihr eigentlich, Moment einmal. Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Feilschen. Dann könnt ihr normalerweise mehr Gold verdienen, oder? Beim Verkaufen. Bring mir was über das Feilschen bei. Nein, das kann ich nicht machen. Dafür musst du mehr bezahlen. Hör zu, ich habe dich bezahlt, also bring es mir bei. Siehst du, du kannst es doch schon. Du wirst beim Handel merken, dass du bessere Preise bekommst. Kriegt das. Die Lehrpunkte dafür hammer ja. Dafür hammer fleißig gemordet. Wie Weltmeister. Moment, do hat sich Gold versteckt. Bolzen, ja gut. Des bringt uns die Kohle, gell? Jetzt gehn mer noch Dorf. Eine Rune hab ich net gefunden, gell? Aber eigentlich wurscht. Metalltruhe, oh. Schaut wichtig aus. Ja gut. War doch net so wichtig. Okay, Diego, jetzt gehn mer in den Thronsaal. Oder was es is. Schon, oder? Wow, schön. Ein riesen Thronsaal. Ein Thronsaal ohne Schätze, oder wie? Der hat doch aa en. Ach so, es wird noch interessanter. Da is er bestimmt noch mal gesessen, oder? Der Zuben. Also genau da. Aber da sitzt er nie wieder. Weil ich ihn aus der Kutten gehaut hab.